Malawi Today. Oyera Mulungu Atate wamphamvu zonse amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Inu Mulungu amene mmamva kulira kwa anthu amene aphinjika chigawo chakumadzulo kuno. Yehova, ndidza pamaso panu mogonja ndi modzichepesa chifukwa cha mazibusa onse a CCP amene anapita ku State House kukakumana ndi a Lazarus Chakwera. Zimene akambirana kumeneko, Yehova inuyo musazilandire. Uku ndikulira kwa Malawi wina aliyense tsiku ndi tsiku chifukwa cha kudula kwa katundu, chifukwa cha kusayenda bwino kwa dziko. Ndizomvetsa chisoni azibusa amene analumbira kunena kuti azakatumikira inu Mulungu moona osati mokunyengani. Lero mazibusa onse anakasonkhana, mazibusa onse ankhoma sinodi anakasonkhana ku nyumba la Lazarus Chakwera ku State House kumene amakambirana zonena kuti awathandizire, kunena kuti apange chotheka, kunena kuti auze akhristu m'mipingo mwawo, kunena kuti akavotere a Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party. Yehova, kuchokera ku mphepo zonse zinayi ndikupemphera, ndikulengeza ku mphepo zonse zinayi kunena kuti zolinga za a Lazarus Chakwera zisatheke. Ndipo Yehova, inu Mulungu amene munalenga kumwamba ndi dziko lapansi, mukamve mapemphero a Malawi onse kuchokera ku Chitipa mpaka ku Msanje, kuchokera ku Nkhotakota mpaka ku Mchinji. A Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party azuza mtundu wa Amalawi. Ndipo ndikupemphera kunena kuti mukanyekese mphamvu zonse za Satana, mphamvu zonse zimene akugwirisira ntchito kuti zisagwire ntchito, mu dzina la Yesu Kristo amene anatifera ife pamtanda chifukwa cha machimo athu. Yehova, mukalandire mapemphero a Malawi onse kumene ali, kunena kuti zolinga za a Lazarus Chakwera zisagwireso ntchito. Yehova kumwamba, inu amene mumamva kulira anthu, kodi mpaka tikagwirisire ntchito zisamba pamene inu Mulungu mulipo? Munatiuza kunena kuti mupemphero muli mphamvu, ndipo ndikakupemphani Yehova Mulungu amene wakumwamba kunena kuti mukamve mapemphero anthu akumsanje, kunena kuti anthu akumsanje akusowa chokudya, anthu akumsanje atopa ndi kudya nyika, anthu akumulanje amene pita ni mazi amene anasefukira. Yehova, iwonso akufunanso inu kuti mukathandize. Musangokathandiza munthu mmodzi pa dziko lapansi, musangokathandiza munthu mmodzi mdziko la Malawi kuti iyeyo akazikundikire mu china chilichonse. Yehova, ili ndi pemphero langa madzulo ano. Yehova, pamene mukudalisa iwo amene akuzitcha olemera, musakayiwale amayi awo akwachapananga amene akhala masiku 7 masiku 8 osadya chokudya, koma voti yawo anayitenga ndikamvotera Lazarus Chakwera. Yehova, pamene mukudalisa awo amene akuzitcha iwo achuma, ndi pemphero langa madzulo ano kuti mukadalisenso mayi awo akumangochi amene anataya voti yawo padera. Ndikufuna kuti a Lazarus Chakwera ngati mbusa akalamulire dziko la Malawi.
chifukwa cha chikhulupiriro cha Malawi wina aliyense kunena kuti pano tili ndi mbusa amene akatisamalire. Lero tata chikhulupiriro mwa mbusa Yehova ndifuna ndikakupempheni chigawo cha kumadzulo kuno kuti pamene mukukadalisa achuma onse amene ali Malawi, pamene mukukadalisa andale onse ndikuwapasa zosowa zawo, Yehova musakayiwale anthu amene amavotera andale, ndikuti andalewo akakhale pamene pali iwopo. Ili ndi pemphero langa chigawo cha kumadzulo kuno. Ndasweka mtima chifukwa cha mazibusa a CCP, mazibusa a ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Dziko lapansi. Amalawi ndizona zonena kuti mawu a Mulungu amanena zonena kuti isafika nthawi imene anthu azakonda za iwo okha, sazalemekeza Mulungu, sazapanga china chilichonse, zimene zizasimikizikirika chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi, kumene azibusa onse a mpingo wa CCP wa Nkhoma Synod anali ku State House, kumene anakakumana ndi President Lazarus Chakwera. Wina aliyense, mbusa wina aliyense, mundimvetsere Amalawi, ino amene muli ndi azibale anu ku State House, mawa mwafuse kuti chimachitika ndi chanu ku State House. Mbusa wina aliyense wa Nkhoma Synod walandira 10 miliyoni mu envelope yake, 10 miliyoni. Ndendufuna ndikufunseni inuyo amene mwalandira 10 miliyoni imene mwayilandira, mukafikisira anthu akunkhotakota amene akuvutikira kunkhotakota. 10 miliyoni imene mwayilandira abusa inuyo, mukafikira wina aliyense waku Mchinji CCP, mukamfikira CCP waku Mchinji waku Muzi, mukamfikira ino amene mwalandira 10 miliyoni abusa a Nkhoma Synod, mukafika pa Nsalu CCP, mukafika pa Kabdula CCP, mukafika pa Malembo CCP, mukafika pa Kasiya CCP, ndikukapasa nawo ndrama imene mwalandira kuchoka kwa Lazarus Chakwera, kunena kuti mumpangire kampeni, kunena kuti 25 pa 16 akapezekeso pa mpando. Ndikufuna ndikufunseni inuyo abusa amene mwachoka kusalima mwalandira 10 miliyoni, abusa ako akapatenga, abusa akwansiya Ludzu, abusa akusenga Bay. 10 miliyoni imene mwalandira mu tsiku la lerolo, mukafikisira anthu onse akusalima, anthu onse akudeza kwa Kachinda Moto, kwa Kwataine, mukafika ndikukapasa ndrama imene 10 miliyoni, mavuto wawo akatha ni mauja atsika mtengo. Ndikufunatu ndikufunseni mazibusa nonse amene munapita ku State House, Amalawi ndino kumva chisoni chigawo cha kumadzulo kuno kukuuzani kunena kuti mazibusa a mpingo wa CCP Nkhoma Synod anali ku State House, kumene wina aliyense wapasidwa 10 miliyoni ndikuyika mthumba mwake. Ino aKristu a CCP akudzenza, mukamva muti bwa aKristu aku area 49, aKristu aku area 15, aKristu aku area 25, aKristu aku area 3, aKristu aku area 9. Ino amene muli pa Lilongwe Boys, pa CCP Lilongwe CCP, abusa anu ndo anakatenga 10 miliyoni, akamabwera mawa nkumati 10 tipereke chopereka, ali ndi 10 miliyoni mthumba mwanu. Mukumva bwa? Masiku omaliza anthu azakhala akuzikonda okha, azakhala akukonda zachuma, azakhala utani mukapitatu ku iziti 1 Korinto kandi 2 Korinto, mukapeza zimene zozo zikukambidwa kumene koko. Amalawi, tiye tilimbe mtima,
tisamkhulupirirenso munthu amene akutchedwa m'busa. Munthu amene akutchedwa m'busa aliso ngati ifeyo. Tikamkhulupirira m'busa tikutaya ntchito nthawi yathu. Ife tingopitako kutchalichiko kukapemphera, koma zimene akuchita abusawo muzitenge muzisiyeko. Mazibusa onse panopa amene ali mdziko la Malawi si m'busa amene onoti tingamkhulupirire, chifukwa chonena kuti amene akutsogolera dziko la Malawi ndi m'busa. Endi panopa ndikukhulupirira kunena kuti ndinalandira telefoni kuchoka ku South Africa kwa m'busa wina akunena kuti likulu la sataniki panopa lasamusidwa lili ku Malawi. Now I can believe. Amalawi tikuberedwa ndalama. Department ya Defense Force ndimene ikuba ndalama zochuluka mu dziko la Malawi. I'm very shocked. When I said I'm very shocked. Panali programu imene inalipo mu nthawi ya Harem Kandawire, komanso programu imene inakhazikitsidwa mu nthawi ya Nondwe yofuna kugula ma helicopter onoti azathandize dziko lathu. Ndinanena kunena kuti Valentino Phiri sali mdziko la Malawi. Valentino Phiri ndikunena pano ali ku Bangladesh, komanso anapita dziko lina. Ndibwere mawa in details kukuuzani Amalawi zimene zikuchitika ku Malawi Defense Force. Ndi chifukwa chake Lazarus Chakwera akwasunga Valentino Phiri, chifukwa chonena kuti akuba nawo ndalama limodzi. As I'm saying right now, ndege imodzi ndi 3 billion. Mungakhulupirire kunena kuti ndege imodzi ikuchajidwa 5 billion. 2 billion pa ndege ina iliyonse ikupita mthumba la Valentino Phiri ndi Lazarus Chakwera. Can you believe Amalawi achita survive bwanji? Kodi amene amanena kuti dziko la Malawi ndi losauka anakalionera kuti dziko li ndi losauka? Ndifuna ndidziwe chimene chichi. Amene anayambisa kunena kuti dziko la Malawi ndi losauka ndeti zipita tizikapempha m'maiko akunja. That's why Bingu wa Mutharika ananena zonena kuti sindikufuna Amalawi kunena kuti tizisamira kwa maiko ena. Tizimire patoka. Chilipo chimene anaona kunena kuti mdziko la Malawi muli chuma chimene chili chokhazikika. Tilibe migodi yaikulu, migodi yathu ndi yaing'ono. Timalima timalima chani, komano now is too much. Ndege imodzi mtengo wake 3 billion. Lero ndege ija papepala ikulembedwa 5 billion. Wanena ndi ndani zimenezi? Ndikabweranso pa social media ndi mapepala amene akugulidwa ndegewa munene kuti Comrade Ntanyiwa chifukwa chani akulowerera za ku military. Sikulowerera za ku military chifukwa chonena kuti ku military kujatu anthu amene ali kuwaja ndi anthu amene ali ndi zosowa zawo. Kula asilikali kumene kuja amene pobwera kumeneko anasiyatu makolo awo kumodzi, amene anaphunzitsa skulu. Asiya ena mabanja awo koma ndikumpita kumene kujako kufuna kukatumikira dziko la Malawi. Lero someone else from nowhere ndikumakagula ndege pa mtengo wa 5 billion. Chikhalire nicho ndegeyo mtengo wake ndi 3 billion. Amalawi tatiyeni zinazi tiziziona. Mbuzi imaja pamene waimangirira, koma kodi umalizepo msipu wonse kuiwala zonena kuti mawa msipuja uzafunikaso uphuke? Ndikufunse ninu Amalawi amene mukunena kuti boma ndi lomweli. Boma ndi lomweli ilonena kuti liziba ndrama mwa mtundu umenewu. Kuba tabani aliyese ndokuba. Ndiyankhule choncho, aliyese ndokuba. Tiyeni tibe koma tiganizire. Tikusowa tu mtsogoleri mdziko lathu amene angazayendese dziko. Tonse amene tikufuna utsogoleri
tonse amene tikufuna utsogoleri, kodi tikufuna utsogoleri umene uzidzachita kuononga pamene zafikira apa? Ndikufuna ndifunse inu aku DPP amene mukufuna utsogoleri, mukufuna muzakhale president wa dziko la Malawi, chimene mukufunira utsogoleri ndikuba kwake kumeneko. Inu a UDF mukufuna utsogoleri, mukufuna utsogoleri womazafuna kumazabera a Malawi. Inu a UTM mukufuna utsogoleri, utsogoleri womazafuna kumazabera a Malawi. Inu a PP mukufuna utsogoleri wozafuna kuzabera a Malawi. I said I'm very shocked. I'm very shocked. Tonse tikakhala tikufuna utsogoleri, utsogoleri umene tikufuna ndofuna kuzatumikira a Malawi kapena kuabera a Malawi. Ndofuna ndidziwe zimene zozo. I'm very shocked. Ndege yogula 3 billion lero kukaonjezera pa ndege inayos 2 billion kusonza kuti 2 billion 6 billion ikulowa mtumba mwa anthu awiri. Is it fair Malawi? Radio Limpopo ikayankhula bwanja akuyankhula zimenezi akulowereza ku security. Tieni a Malawi pena pake tikamapanga zinthu zathu aliyense amafuna atakhala pabwino, komatu pabwino pondemwa pafika. Bwanji kwina aku osalolanso kunena kuti amphawi apeze. Ndamva chisoni kupeza kunena kuti ndifuna amumba ndikufuna ndikupase ni task. Of course ndimakuyankhulani koma ndikufuna ndikupase ni task. Ndikufuna mubwerere ku T Estate, ndikufuna mubwerere ku T Estate. Kuli munthu wina kumene koko amene amagwira ntchito ku Labour Office kumulanje, zimene akupanga zandikhuza kwambiri, and I'm very disappointed chifukwa chonoti munthu uyi tikamuonanso ndi munthu wa ulumale amene amagwira ntchito ku Labour Office kumulanje, lero akugwira ntchito ku T Estate, koma zimene akupanga kumene koko I'm very shocked. Amumba mawa ndikubwera ndi ntchito ngati munalibe kolowera, ndikufuna mulowere kumulanje, ndikufuna mulowere kumulanje. Anthu achosedwa ntchito over 400, anthu kuchosedwa ntchito over 400 pa estate imodzi ya kumulanje. Umphawi uthabwa? Ndifuna ndikufunseni a Malawi, umphawi uthabwanji? Anthu pafupifupi kapena ochuluka oposera 400 achosedwa ntchito pa estate. Zifukwa zake ndikubweresereni mawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Mwatandara warongozi kuchitipa, mwatandara warongozi kukalonga uko, mwatandara mwese kuchigawo cha kumpoto uko, mwatandara muri makora ise pari Limpopo FM tiri makora na Comrade Ntanywa. Mavibusa amene tiri nawo yawa mavibusa. Mavibusa uzi waboza para wabwera macharichi watu munkumatiralikira utenga wakuchanya uku wakutinamiza iwo wakudya makora
akuja makora yawa wanguruta wakaonana ndi wa state president mbusa wina aliyense wa Ngoma Synod our state president wakampa 10 milioni. Auli ndikulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wakulenga za kumwamba ndi dziko lapansi. Ndikulupirira Yesu Kristu amene anabadwa yekha mwa Mariya mwa namwaliyo. Andikulupirira nonse fokolo andikulupirira nonse mwakalandira ma 10 milioni nde la Mulungu lino. Ndikulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse fokolo Mulungu wake uti amene mukumkulupirira ino yomwe mwakalandira ma 10 milioni. azibusa timakola la toera ngati azibusawo anzeru fokolo mazibusa nonse ndi ma 10 milioni anu. Palibeso kuluta kuchanya pamene popo pali kuluta kuchanya pamene mukapaona pali kuluta kuchanya. Bible likunena za corruption iyayi palibe kuluta kuchanya pamene popo mwalandira palibe kuluta kuchanya nonse mazibusa amene munapita kumene kuku palibe chanzeru chimene mwapanga yayi. Amalawa akuvutika aneba anuwo akuvutika sikutika 10 milioni iko mwapasaso aneba anuko. Auli chimbira kwa Yesu imwe wakusowa imwe chimbira kwa Yesu. Ripopema na comrade tanyiwa. Ndikachero saparo popepemo tisiyane pomwe patikuti mazibusa ato anakalandira ma 10 milioni mawa zibwera mmachali chimwatumu tiseke maso tipemphere uzaseka weka maso amenewo nde akakhala mbuso wa chitumbu kali tirombe ulomba weka iwo usitisekesa maso ifeyo iwo takalandira 10 milioni ife tiseke maso cholinga ka 10 milioni kakoko sitisakaoni. La Mulungu palibe kuseka maso mukangoti kuseka maso sizingokuyang'ana.